Bokajan LA constituency angkang Hanjanglangso Sarlip Terang arong amekar Mon Bey asopi lapen Tiripi Karbi Nimso Chingthur Asong mate KNCA abarim amaiphi klembang Sami Karlitang Marina Beypi pedap adap porphai sirkep apor malom labangso pirthe pen che-osi chom chevoitanglo. Alangli ke Hanjanglangso Sarlip Terang arong Mon Bey lapen Kajek Rongpharpi asopi akleng si-iklo. Lapen alangli ladak amatsi 6 June 1964 aningkan amahang theklo. Lapen ladak Hanjanglangso along amatsi lo charli LP ME tame charliponlo. Alangli hem along akesung kedokok ajok kep angdeng ansi charlidunsi ingtonkoklo. Alangli penang an aningkan hem chelana pen 1986 aningkan ASDC movement along jakong cherapdunlo. Lapen adunthu KNCA asong tame amahang nangtheksi alangli cherapdunlo. Lapen alangli KNCA Tiripi along maiphi arpu dengdunsi mesen pen japonlinlo. Alangli khei aphan longri longpat lapen hemprek ajoine alangli kai kachopo cherapji achor anta chiri apor avedetsi non alangli kachevoi ahut anta pasamivet pensi chom chevoilo. Alangli kachevoi ahut anke arta ningkan 59 sita ahokpet abangke arta ningkan 62 an dolo pusi ahem asor atum pen pachinipon. Alangli apor kalipin pen chom kachevoijui ajok adon arap rongber rongthak jirpi jirpo song along klemrapet atum anta manghuhak asonsi dokoklo. Alangli kachevoi ahut achekle lapen akorte inut atum aphan chepamo tekanglo. Alangliphan kevangji Arkoi niphai 6 arni adapsi Karbi aron barim aron pen me-an piponji pusi achekle muso Sarat Bey pen pherangke atum aphan pachinidun. Isi abang lahelo je janeta ilitum angbong rat aphan nangklem pithip karja pithip angbong inut asong jati nangchevoi piju labang nelitum hem isi abangke ningduk dubinong. Lasi kadokave arat aphan sitame nelitum neli ni ko-an ma nangtum aphan nangkejapon nangji, nangklem pipon nangji, nangkeklem pidun un-e, nangkeklem pipon thekthedet apot abang nelitum kadokave aphanta nangtum la Karbi Anglong arat aphan nelitum diya kehanglo. Alangli lapu nasi pane pangno vet nangnaklo jo. Anke ahokpen abangke ASDC movement nangkeklang pen abangke laso Hemprek kehang asong nangkeklang pen abangke asai amatsi angdeng dopik, asai amatsi sang kesangji apor amatsi longle. Pini ke rong campaign dam nangji, penap ke lapu meeting do nangji, penap ke dharna do nangji, o lapuson amat koson lo ni sitame alangli abang lapu nathu pangpong vet amat nelitum ta ahokpet abangke alam chinidundedetlo. Lasi nelitum chini ateng pulote alangli ke la pohai ta mathathedetlo bon. Lasi pini arni sita alangli abangke invet si alangli ke dolo. Si ajirpi jirpo ko-an lo ke-ong lahelo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.